Rawari ngavana wa mbere Meru na Kinyaka itene kama minista wa urimi Peter Gatiramunya natumiretie we ati kwenda gwitania ngui na Rais Ruto akere nyuma ya muchemanio yo kyama bakyama kya PNU munya ugete kirende dirite akilikakia nikuruira itekya ngavana wa Meru ugete kyama kya PNU kikeda kikirwa makia arweri baite mwanya kuma KMCA mwanka kya Rais ningwana ndinduranite ronuru Gavana wa mbere wa kaunti ya Meru Peter Gatiramunya auite katonkoete we otingu ingia kwenda kwithira kia wa kinyano na ina murio mbere yekie murio yu yekuruira gitikia ungavana wa kaunti ya Meru kithurano-ini kia 2027 akiaria nyuma ya weka muchemanio na kiama bangi ba kiama kia PNU muchine munene wa Nairobi Peter Gatiramunya awite kwina miambo yutambu ati kuringo ya uchirwa endiwe ati umienda nambue uni thayu tingu ingi nguchwa ngwira nguchwa ingwe ngavana wa Meru 2027 na mathanio yakwa yonthe na kainya karandi nako konthe ndikaikira laini ni uyo chwa itikia ngavana wa Meru na waka kiama kia PNU ntina njende ingi na bue nuntu kwina ripoti kwa nguchwirwa ngui bwiro tengwe nguchwirwa otengwe ndarawa na kinyankewa utiyonkwenda nya nongelete na kuwa bakarwa mianto kurira itibionde kumakira KMCA mwanka witia gitikia mutongeria wa Ndiguru na tukua tukarwamia candidates kana tukarwamia rombi itene bionde kumete KMCA mwanka witetene kia president itebia senator itebia ngavana itebionde bila bikethera bikiromba irwa kura nthi ya katiba ya Kenya mwaka ya 2027 Oriu munyawite we kira kwenda ni kuyukia gitikia ungavana wa Meru gitikira uite ni kia kunirite metho kaiteneka akiongela na kuwa kwe ya Meru baba inge bakwetha baimura kia niki ateyire kukirwira kithurano ni kithiru nkiaria mantu yakwa na nikiuni kibinafsi nkaromba itikia ngavana wa Meru na titie kiama kia PNU Meru bariete baimurakia onanda akulukira kuonde no kankurua okay akrombe ti na kwa mabatwira ku ndo tarombere kurire chedira baba ingi bamburakia ni tontorere kwia na bamburi ringi ukea nende imbitite nkibera onanda akulukira michamanio ndireta kibera au niondi te anjende ngidini oni anjende kwa uchumia kubuithia mibango yonde be nchinde tekia ngavana wa Meru 2027 na nyeletie ni bakwato geni kinyathuke mbithi kirotumira kiama kie kuromba iti mwanya bigi siasa akiwa nthuke mbithi iboinya yaro ya kiama na muno tukua itukwenda kubanga muno mibango ya wakisha antu babaithi iba kuromba ite na iba kwa wainya kiama kenda bomba kuromba ite birabia bakwenda kuromba ontu antu baraba ingende ne Kenya ne antu babaithi na batu twikiama ituwira irua antu babaithi bayusika baikungu waira witi na mbere bwandi yo na baichangaira witi na mbere bwandi no tindi umba wita na mbere ikura antu babaithi batekriyo yabura Meru aua otengambe chita wangambe tena njau antu njau icho ngambe jaru ntumiria Peter Munya eke ya ntuko inkai nyuma ya ngavana wa kaunti ya Meru mutumantu thingia kuria Rais William Samoei Ruto komwangwe amwe na urawari minister wa urimi Nwep Mithika Lenturi. Hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya Mithika Lentore na Peter Munya Gatira waingie hapo. Kanya kakatiere utekanya kawita ngwini ingi kanya kanini katiere muno mbere kura ikinya
na ndienda wika mathwani yakwa na inya yakwa yonthe kingwi uyo chwa itikia ngavana wa Meru kira kirio ni utukwana na kuna metho kona bubu ongwani atentangurutano ikethira ikari